moina sida India government da lana message PVC wari ne ko ina aja then adu le ko si matam da ne purip ki oiba politics ka nam ta tawde Maharaj Buddhachandra gi makada chap chaba parallel oiba structure mane bele mi je Manipur ha ga as a whole Manipur ni yeng mane sini bele mi je ko sida ethnocentric ideology da tholaki ba political party am da yaudi mi kuding mak to mai magi independent lepaga bolepaga ning thogi makada Constitution Manipur Constitution Act to adugi Constitution ki copy lai agonda ko adugi copy to da yam clearly any tribe ki quota caste ki quota general adu da came out it was equal and everybody was represented equally so I bole yes she bole then 1971 da state road pang matung da ko 1949 numbers to re adui matung da 71 da 7 amendment ko act ki matung ina 371C jab salak bane ko 371C lak tring ai dadi mano je hairi ba 371C ji matung ina hilira committee je masi jena akhoi je almost separately administered tawrabani hairi ba 371C je akhoi na merger tawra 49 da merger tawra matung da 50 60 70 chahi kun le ka lak ne 371C je it was a part of the Indian constitution that lobbied ko in the name of quota and hill tribes that they only have the empowerment to recommend katane ko ara to ngam mi je chingi oiba issue da only recommend to ngam my authority kem leite ko ADC sina mana function to ya ba jaga hill area committee na function to ya ba jaga tongan ne hoji di hill area committee se akhoi Manipur sida land and resource department ga hill area committee ga open conflict la bane sigi potse kamaina lokthok bangamdri no na haira kanda akoi gi Manipur assembly sina mafam matam matugina function tawraga miyam da sensitize tawdu baine miyam da sensitize tawroktarni na khulai paiba militant singna hairiba article x singje moigi favor da sina kalakna tawrei ne kai gumba assembly je function tawraga tribal gi minister MLA mayam siga akoi gi lai ba singja argument tawna ta di hill area committee je originally it is just a committee it's just a committee that can recommend education da class 7 bow class 6 bow adagi lower education hai tare ko adu bow high school yaw da bi adu da category gal lai man taw ya ko lambi se mai matang da pangi matang na man allocate taw bangam ba na to recommend taw bangam ba hai bane ko sile ko oi sile re adu dei demu na sai gi so the gidi moi local centric self government ama self kano ma haita support ama phangna ba na si pot ma am je same gi ne aduna aina oje hani se moina stabilized ground condition adagi came ko rationalization ga hai se si ma am si laughing aida unequal development disappropriate allocation of fund ga hai se ko Indian constitution na akoi da fund allocate to land area size na te ko land area da allocate to na te Indian constitution na fund allocate to population da allocate to nga te fund je sung na tangi forest ki kari kara gi na tan ko risk conservation gi kari gi environment gi na ta bada development fund me ji di lam du gi population amadi ma gi connectivity ka ga do yeng allocate to ne sida moina uji ai je akoi da 53% of population with Maitei adu da ai je hoji delimitation to da ga su moina 20 sida ai je akoi adjustment to da su hoji su laiba population je fake population je 2001 natraga 2010 da hoji census ta delimitation to su ko sit mari de na manga de na adjust to nga yaw de moi manglando moina hariba sai gi misappropriate way hai je if moina ga hoji claim to riba akoi na 20% ka tang pangi moina 20 seat pangi moina 40 seat pangi ai ja sisu hoji ki number da delimitation to su ko moi 20 24 25 te na hengani ngai lete all tribal pujal laga sini akoi na lauri me am do timing sida population the original potok to de aina ai je fake population to ra ga di hai bani ko mari manga de hengani ngai te adu bo hengala bauda moina claim to ri pot si de adu bo do su tri moina pa mi si de 50 to 50 allocation ne ba 50 to 50 allocation je kamaina no ai kana we either singi DGP ma to han dam je singi chief secretary ma to han dam je na kangam attorney huram ba je sina uli je kai no kana 50
yenase haibneba population da land size ta natro development da yenase haibna teba hariba poto kuki militant singi su group na am makha putharakneba ko makha putharakneba aduna moigi agenda se kaimna teba mare se tawba ya jaga da tawba aduga khoi gi separate administration gi demand ja sida stick tawba sini moi agenda se aduna atopa moigi sida ida india government na moiga phanam wari sarasu second round sarasu third round sarasu moigi demand I will take it up to the higher authority ai targasu moigi demand technically constitution wise makanda within the Indian constitution tawjai matamda feasible waitawa demand amane na ai thamjage ko adu aina usi hairiba delimitation je usik laiba fake number usik fake number ne khoi leise 2001 ju 10 ju fake ni ko si ani si makta ame ta taw kanda aina usi haido 40 20 ji ozan su phasana thambi gai khoi ji thanga sigi Kuki-Zo Insurgent group singaikogi mahaga pangthoki ba ngasigi ki megi 30 aduga April 30 aduga megi first ta pangthoki ba pham sing da khanagi wafam sing kama yengbe ji leiba phim sing age hosiki je tamuna su ayamba tamunde bortana ayamba loina detail loina explain tawjari ko to bire do manung da kitang changa kana moina seasonary ba wai wata je ko swai da kitang phajada ba ai dai ko phajada ba khara yawi ko mamdi ka ino ganda moina swai da am clearly palli je tangkul militant naina ma pan ma male ko jaga ma de ko ado mayam nadi litan area ki ko ado da sai gi militant na no mai ka pe na saura leiring da amadi militant ne na masana khanga ga suspension operation tawraga Delhi da wari saraga na mingon da mu militant ai ba je kitang ada yo kitang ka ne ko moi conflict to militant to militant ne ga uding bra ka no ma hai tare ko am conflict ne da uding ba report ma moi da am clear oina leiba male ko gi moi na sai gi hai ri ba mayam do ai matat thadalaga hai tare mata thadalaga sum hai jara ke ko moi gi khoi fast ta sai gi moi na manipur tribal hills in je manipur ki part ama oiram de have se si pura aran mane moi na phajana history je phajana pawam change ko asa ye 1824 1825 ta Gambhir Singh Maharaj na manipur levy semaga manipur se british ke mating loga re control to pa timing se swai da ko sai gi si matung da ai ko 1919 gi swai da ne asa gi revised rule for the future administration of Manipur including the hill tribe na ma laiba ko ningthauga british ka managa same gi ko revised rule for the future administration of Manipur including the hill tribe haiba ko sigi matam jidagi ne ba akoi gi kano se ningthau se kitang matai da thamaga akoi gi political agenda power he na phangre se ko sigi hanadi ningthauna magi court in Manipur ningthau gi court se ke amthina phajana charairam ge ganda Supreme Court ki thakta wangba ningthauna appoint tawba adumba magi phamnai ba singna leibak miyam gi issue miyam je chingi oigera tamgi oigera hanadi solve tawrame even nupi gi bawda tongana court leirame ba ngasa gi keno se Manipur ningthau se nongdal lain bagang modagi matang thidra ko loi leirame ba soida phammuna bodagi chena gi ba matam mai tare ko adai matam de halak patagi ne ba Manipur gi original structure je kitang kairap krab lai je aduna phanayam na tribal sing na hai tar gasu British ki political agency na iram bala rekta ko adum yam clearly yauri bani je 1919 gi revised rule for the future administration of Manipur including hill tribes hai sigi matung ina political agency da power he na pira kanda tam gi oiba valley gi oiba issue dana ningthauna ayamba yengalaga ko ayamba yengalaga chingi issue lakpa kanda di ningthau yawanda bida marakta political agent duna solve tawba horkiba timing ama siba leiba ko adagi sigi matungda amu yenganda 1947 Manipur Constitution Act se masida tribal jingsina moise Manipur gi manungda leiram de ai tari moi 1947 da kamaina pota da yawri no ko ziki suge remain tonariba moigi kayani spokesperson silent hokip aibra nuga atopa hokip mayam do loin mari na si yaya open debate am tongna je kaisu kai de ko how did they join the Manipur election mo yaw de hai doira ba
53 elected member ni Manipur Constitution Act 1947 je ko 30 na valley de ka bani 18 na hill district ka bani si manungda Chochanpur de Chochanpur whole de gimi ka ba yauri ne boat ka ba yauri ko maming di pala ro ye ji ma ki no ai ro adagi ukhul de ka ba yauri 5 na Maharaj Buddhism nominate to ne ko si Indiana ningtam de ga mamangi wari ne koi ne Bharat ta tin de ni 1947 je ko akoi ki merger agreement to give to the 1949 da ne 1949 October da ne merger agreement 47 gi matung da akoi ki existing constitution le me adu gi manung du da lengak pa matam da adu gi lengak pa constitution je si constitution ji da akoi ki hill da gi mi try pan vote ka hai maming do puthoro ai jo puthoro ke hoji makti porak tre ching de kana kana kai de no kari tribe no puthoro ke ko Kesu kai de puthoro ke moina sida India government da lana message bi wasi wari ne ko ai nai ja then adu le re ko si matam da ne phurip ki oiba politics ka nam ta tau de Maharaj Buddhism gi makha da chap chaba parallel oiba structure mane bele mi je Manipur ha ga as a whole Manipur ni yeng mane sini bele mi je ko sida ethnocentric ideology da thola ki political party am da yaudi mi kuding mak to mai magi independent lepaga bo lepaga ning thogi makha da Constitution Manipur Constitution Act to adugi constitution ki copy lai agonda ko adugi copy to da yam clearly any tribe ki quota caste ki quota general adu da kai yaudi it was equal and everybody was represented equally so bole ko si bole then 1971 da statehood pang matung da ko 1949 numbers to re adui matung da 71 da 7 amendment ko act ki matung ina 371 C jab salak bane ko 371 C lak tring ai de mana ho je hairi ba 371 C ji matung ina hill area committee je masi jena akhoi je almost separately administered tawrabani hairi ba 371 C je akhoi na merger tawra 49 da merger tawra matung da 50 60 70 chahi kun le ka lak bane 371 C je it was a part of the Indian constitution that lobbied ko in the name of quota and hill tribes that they only have the empowerment to recommend katane ko para to ngam je chingi oiba issue da only recommend to ngam my authority kem leite ko ADC sina mana function to ya ba jaga hill area committee na function to ya ba jaga tongan ne hoji di hill area committee se akoi Manipur si da land and resource department ga hill area committee ga open conflict la bane si potse kamaina lokthok bangam drino na hara kanda akoi gi Manipur assembly sina mafam matam madugina function tawraga miyam da sensitize to dubai ne miyam da sensitize to roktarni na khulai pai ba militant sing na haiba article x sing je moi gi favor da sina kalakna tawrei ne kai gumba assembly je function tawraga tribal gi minister MLA mayam siga akoi gi lai sing siga argument tongna ta di hill area committee je originally it is just a committee it's just a committee that can recommend education da class 7 bao class 6 bao adagi lower education hai tare ko adu bao high school yaw da bi adu da category girl lai man taw ya ko lambi se mai matang da pangi matang na man allocate taw bangam ba na to recommend taw bangam ba hai bane ko sile re ko oi sile re adu dei diamu nasai gi so I think moi ki local centric self government ama self kano ma hai tare support ama phangna ba na si pot mayam je same gi bane aduna aina hoji haini se moina stabilized ground condition adagi kem ko rationalization ga hai je si mayam si lacking aida unequal development disappropriate allocation of fund ga hai je ko Indian constitution na akoi da fund allocate to le je land area size da na te ko land area da allocate to na te Indian constitution na fund allocate to le je population da allocate to nga ta fund je sung na tangi forest ki kari kara gi na ta ko conservation gi kari gi environment gi na ta ba da development fund me ji di lam du gi population amadi ma gi connectivity ka ga do yeng allocate to ne sida moina ji ai je akoi da 53% of population with Maitei adu da ai je hoji delimitation to da ga su moina 20 sida ai je akoi adjustment to da su hoji su lai ba population je
fake population je 2001 natraga 2010 da hojik census ta delimitation tawrasu ko sit mari deina manga de yana adjust tonga yaude moi manglando moina hariba ngasai misappropriate oi haise if moina ga hojik claim tawriba akoina 20% katang pangi moina 20 seat pangi moina 40 seat pangi haise sisu hojik ki number da delimitation tawrasu ko moi 24 25 te yana hengani ngai lete all tribal pujalaga sini akoina lauri mem do timing sida population the original potoktori aina haise fake population tawraga di haibani ko mari manga de hengani ngai te adu bo hengala bawda moina claim tori potsidi adu bo su tri moina pami sidi 50 to 50 allocation ne ba 50 to 50 allocation je kamaina no ai kana we either singi DGP ma tongan damji singi chief secretary ma tongan damji na kangam attorney hauram ba je sina uli je kai no kana 50 yena je haim ne ba population da land size ta na to development da yena je haim na te ba hai ba poto kuki militant singi su group na am makha puthara kune ba ko makha puthara kune ba aduna moi ge agenda je kaim na te ba mare je tawba ya ba jaga da tawba aduga khoi gi separate administration gi demand ja sida stick tawba sini moi agenda je aduna atopa moi gi sida ida india government na moi ga phane am wari sarasu second round sarasu third round sarasu moi gi demand do I will take it up to the higher authority ai tar ga su moi gi demand do technically constitution wise in makanda within the Indian constitution tawjai matam da feasible way da demand amane na ai thamjage ko adu ai no ji hai ri ba delimitation je hojik lai ba fake number ne khoi lai je 2001 ju 10 ju fake ni ko si ani si mak ta ame ta taw kanda ai no ji hai do 40 20 seat lai madagi adjustment taw gi da moina vote ka gen ka ra ba da akoi swai de gi Impal Valley de gi sunu de ka chaki hero ka chaki waribo semai de ma cheram chakro waribo ko swai de ka chakro Valley de ka thadat kre ha bo ko moina ka gen ka ra ba da all tribal na ka ra ko matam da 25 te na ka nga moi hojik su moi aduna moi gi agenda je yam thina fake oi be agenda ne adu khang mai ne moina separate administration na sum stick to ri je ai sumai nam je an ma je yam no je an bron je phaje bo phum memo thambiri hojik manipur gi crisis asi miyam na penadaba thodoksing incident adumak thoktung lali masida CSO amoina sobu thodang su lobiri do hujujik manipur lengak amadi center lengak na crisis sigi matang da lokhalaibe khongthang sing loisina nabagi mami uribra kamai yengbe roibun thambi hojiki crisis sigi yodringai da ko NRC do am tang ke dong kram da hapsan jauge ha biram NRC ga population restart ga mari soi lende ko 1951 da population restart se leite 2010 matung da population restart se tholok bane ko aduga census tawrasu tawdrasu NRC tawbe ya ba se made ai yam clearly ai jage ko tawbe ai ko se census tawdrasu ya ba census yawdrasu NRC tawbe ya ba NRC tawba matam da NRC se once gazette se manipur government RGI de gazette am thon ga damne ba gazette sida akoi gi hoji yamana haibi gi ba mayam do loina ma akoi state se ga chuna monga masai gi kano se akoi gi ge ba foreigner act se masi gi manung da tribunal am sem doine ba yang akoi gi citizenship to prove tong na ba itare aduga assam da di original resident ai ba ma yawe ko original resident ai di assamese original assamese ko moi di citizenship se prove to on gi de ba moi di prove to on gi de ba ado moi ne gengri gi di only moi gi bezer du gi matung da changak ba original resident na tab sing du ne hai ba poaching do enumerator sing du na officer sing du na moi ne decide to je ba akoi manipur case study amu kitang complicated oi je kamai to ge da akoi case study se CAA da orsu akoi maru na maitai ga naga ga manipur ma pan da lei gra ba se si se halak pe lambi leite ba ko maru na maitai ga naga ga even maitai pangan bo ya ko to ne mamdi kai no ga na maitai pangan me am se muslim loi on gram ne som da chala ga na ko muslim loi on gre se bangladesh sakre maitai mangan chai trai kun da ko da pangan ga cheng reng khala se akoi chen ma da yaw reng ga lo ba adu gi kamu do asom da lei ra ga na ma adu muslim on gre do na ma halak pe option leite even though if is a maitai pangan ningon ma chawer suma halak pe lambi leite maitai gi su CAA da yaw de mam di maitai is not considered a hindu ma asomna kan le kan hindu ne ma sana mai chat to ne ko adagi mu Myanmar gi halak pe option yaw de ko swai jaga ji da manipur gi NRC ji to ma tam da akoi gi sai gi complication kitang di soin to lakani adagi ani ju da haijani se sai gi NRC ji once ge thokra ba adoi ta di akoi gi keno se census se to ba tar ga su
NRC loidri bauda NRC if loidri baudi NRC gi process se pura loidri baudi madu seize tawar tam madam ne population original count se hapaya deba mamdi kaino aganda citizen register ama semadu da census tu ga kariga ani tu ga chana na chuna na last di citizen register ma sadu na dum census or ka toine adu or toine abe atadi hay population calculation na sa hai bi ba NPR do di every me yaw ne ba citizen oira oira sida leiba adu ada lo yaw re ba ama sida di bona fide citizen du khak ne ba yaw du je aduna akoi hojik lei do se 19 che akoi da lai problem je kaino ganda hojik so moi aside kan kano yenari male ai adu chalaga yaw ro sa en khalam ne adu kitang amu no ai tabai ta alma kitang platform ba jana yenani ngai ta samna da akoina 1961 base oi ta di akoi assam gi du maina original citizen hai badu de naga ga maitai ga furu pulaga naga su yaudre ko furu tribe nipan amaga maitai ga si mai si ga isima original inhabitant oire abdi atai du di tamna chang pa hai 1800 chang pa adu chang pa da chang pa oire aduna akoi NRC se update taw matam da karamba kambu sina akoi gi original citizen ne lo de no 1971 da oira su 1951 natraga 61 ne ma'am na akoina 51 da stand tawr leibane 51 oigadam ne na do akoi di 51 gi matung na changakpa listed tribe hai tare ko ngarang su kaka lekar commission gaina tamore so na habirum do listed tribe to adui manung da even meitai oi tar su akoi adum foreigner ta bane original citizen of manipur oi tar su foreigner ta bane aduna akoi gi di tribunal se same matam da akoi gi lam sigi favor da samna haida anglo manipur war samna haida chai tret kuntakpa si mayam je loina yengaga akoi foreigner tribunal je same gi tai pataba dakar ma lei sima thamjauge aduga hujiki lan gi wari se lan si census loi dibau su loi loi ko lan census loi dibau loi marum kai no ai kanda ngasai gi 1971 delimitation tawra matung da ko si is a golden chance of mapping a linguistic and cultural map ne tribal jing lai je maitai gi wen di leite maru aina both side nagas and cookies ani makta chamane maram di naga isu ai wakhanda greater nagalim gi manglan je moi kesu thodopa handokom do mande handok tabra na kalle even though akoi maitai ga naga ga machim naw ne hai tar ga su at times we have seen letters ko chief secretary ani leiba adu leiba da leiba mayam ama adu ga si naga gi lam ne hai se si yam na bonify oi ba mong da adum claim tori moreover han ipamui bala ama matam da so dum si gi post statement jing je moi yam strongly put away manipur prajada phawle ai tare ko second da kuki sing gi ding asai na haijagre naga sing gi amuk tangul gai gi kari gi pomai adagi sila leiba rongmai lei myam se moi gi de mo historically akoi ga bonding am lak ne ba hazigi kuki gi problem sina kai no ai kanda 1800 AD swai da moi lak ba hugre na lor kanda british matam da lakhiba khara adui matung da lakpa myam je schedule tribe order 1950 na hanjan repeat torga tamore so nga ba kaka lekar commission duna aduna any kuki tribe se 2-3 times insert torga makoi da akoi gi marakta emigrate tom punjan na ba tare punjan na ba timing je pi bani na aduna mar more kanda moi gi damakti whether we die or not we have to find a way to map our cultural and linguistic things ko sigi example ai bu ngasi ngarang ukhul gi kuki chief association na moi gi da laiba kuki gi village mayam do tangpokpi da yaujaraga na chithi chalai jene the whole game is targeting the delimitation process neba geographical area adu neba aduna aina thamjani di kaino hai ganda asagi akoina hoji NRC je once gazette thoki tadi until and unless the NRC process is completed akoi state se the delimitation jidi to ya ro to loi dam neba aduna we as a maitai maram chana akoi population do wat pagi adjustment to giba kendra sing do koi accept to ta number 1 number 2 the lanjelo hengai tadi we have to find a way ko su group sing sidagi militant group sing dagi indigenous kuki tribe sing indigenous tribal sing that Kuki-Zo tribal sing 1800 AD da 1900 AD da
1950 ki 51 ki mamang da lak pasing dia how to make them speak up for the favor of Manipur do akoi na thi ga dong ne how to make them speak up for the favor of Manipur hoi moi gi kano da government gi da akoi kai atare chakthum da wale adagi ising pipe da wali adagi mai than ba wali cheng wali have to the assembly manage to we but if somebody is claiming akoi foreigner nate akoi si lamje akoi indigenous lamni aduga akoi si lamje de horak pani swai dagi chada na udara lak pani hai tari that is questionable kana na answer to ni mai te na to gudam nate only and only those people 1880 da laki do aduna aseng mo do haira kanda moi gi 2008 to when issue to rise 2008 wan ne ba 2008 mamang da 8 phaw moi ke do bai ngai ta na ko na su to re ke no ba it could have been done in 1980 di su to rombai 1990 di su to rombai 2000 di su to rombai wari bo ba hai ba group sing ya arm group se khar khar loi lei ra bane ba matam do ko adu na mar mo kan da ngasai ai na tamjini di make the indigenous make the original inhabitant of the state thengna changbung an na chang ba yeng da akoi yanaba bezer amada yanariba bezer amadu da adugi manung da leba sing da manaraga until unless we fight the armed group we fight the ethnocentric political policy she is going to fight to mina tribo lanji lo very nice so lo yes aduna ngan thok bang am so saya appreciate ta adu se akoi na mitai gak tane na haibu ya ti ko si very nice kasi manaraga ne haimina am change adu haimina bagi room je nrc ji na oi doi ne masing ngan thok bang am da leina that point that stage da laga de hoi kanu reintegration ai bitai ado mi loina save oi ge de why not everybody comes ano ba chang putu di akoina hajige ngasai gi mayam khanari ba akoina government na workshop tau ja da akoina yes hai ru se kem na te ba framework ama da ka wai ba si se manam de akoi Manipur se Assam gu na te ba Assam de di magi de iri do hill tribe and original Assamese ai ne ba moina target is the only Bangladeshi miya tu ne ba akoi is the different segment of tribe with different surname target to ko ne including Maitai manam de kai no ga na akoi chahi tere kun da chen gi bai chinau sing do India government na CA people matam da as a Maitai citizen akoi chinau sing do Manipur da lage akoi da Burma da marmak da video me am thole idana akoi press ka na chalu da asmo ya wala le we Manipur da moi lagning ye ha ga di sei mafam jada gi hawra ga thoki bani naga tangkul sing su songi nakan gi sora kan mamang kam song mang da le sing se moi so hawra thoki bani if they want to return to India has government of India given any leverage am pi bra ba pi de si e da pi bra pi de ba adoi tadi hajik lai ba framework si na only option for us to speak up for our nation ne ba adona 1800 lak pa 1900 lak pa 51 na 61 mamang da lak do akoi chamana ba vocal da thokmi na bam change aduna tadi militant gi game je adum lai gane na ismai tam change yam noi